Малхбалерчу Иерусалимехь хӀоьттинчу ситуацица доьзна, Израило шена къинтӀера баха беза палестинхой аьлла Кадыровс динчу дӀахьедаро гойтуш яц Оьрсийчоьнан официал позици. Иштта ду пачхьалкхан куьйгалхочун пресс-викал Песков Дмитрис дина дӀахьедар. Оьрсийчоьнан Федерацин арахьарчу политикан позици пачхьалкхан куьйгалхочо гӀостош ю шуна хаалахь, аьлла Песков Дмитрис РБК агенталло бечу хаамца. Ши агӀо собаре хиларе кхайкхина цо, Кремль Израилехь маьршачу бахархошна хуьлу зенаш кхуьуш саготта юйла хоуьйтуш. Хьалха санна тхуна хета, шина агӀонна ницкъ каро беза евзаш йолу проблема листа аьлла, уггаре хьалха кхерамзаллин кхеташонан резолюцеш тӀе а тевжаш, аьлла Песковс. Ши де хьалха Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана бусалба нах къинтӀера баха декхаре дира Израилан Ӏедал. Цигара полици палестинхой вовшах дуьхьал лаьттачохь Аль-Акса маьждиге нисбеллачу нахана зенаш дарна. ТӀаьхьа доцчуьра ерзе конфликт, и шорлахь дараш ирча хир ду, яздира Кадыровс шен Telegram-каналехь. Израил, Газа секторера палестинхой вовшашна ракеташ етташ хьийза кху тӀаьхьарчу шина дийнахь. Малхбалерчу Иерусалимехь Аль-Акса маьждиган уллехь кху беттан юьххьехь лилхинчу девнашца йолаелла конфликт. Девнаш доладаларан бахьана ду Израилерчу кхело Шейх-Джаррахь кӀоштахь бехачу Ӏарбашкара хӀусамаш дӀа а яьхна, уьш 1948-гӀа шо кхаччалц церан хилла аьлла, жуьгташ кхачош сацам барна.